Hello, tao Doctor Yanang ngohnang. Tenyih Beti Bachao, Beti Padhao, shekoha yintüoh, shekoha nyüotamtüoh shepu program-e, taowe teman shekolan imei pümdang te, üne jam ha heying, üne jam jaowe sha ngohpu tüo jeng ngaohunang. Health, nutrition and hygiene. Teman imei pümdang te sheko inyu ta me ngohwante mu, nao ta me ngohwante mu, inyu yongmei ANC check up ne menglak, hospital me pu ne tamlak. Tüo kaiye hospital me okpu shinne meiye namno pupu kaiye, yewang yengoipu wangngoi tamnang, ütang yeshupu khongküm me namno paonang. Tüome hospital me puyange complete vaccination, tikokpu shemelam phe aoshinne piji dawai tak mantakpe tak tenlak jingne kepyapei tüo piji dawai wangman phanang. Tüo kaiye peihapu tak hetin khongküm ten tamnang. Tüoki mu nao jongwante imei pümdang taiye yewang yengoipu tak hetin ka oklak jingne inyu tam pupu hipak me wangpu-e shuipu ne likeng wok ngoiye complete breastfeeding nao te tam ulak ngohnang. Tüo kaiye wongnange jongnang. Tüome lenne wang taipu-e lam lam-e booster dose aoshinne vaccine keplak ngoiyapei tüo kep tamnang. Tüo kaiye tak hetinang. Sheko aope jongpu hipak me imante wangpeng 13, 14 ngoiyapei tüowante imante, sheko nahalante likeng i taiwangnang, taiwangpu me imante anemia condition i, imei püm me i kompu condition ngainang. Tüo shinglak wongpong yakhin yakhin hengnang, hüyange mük shita wengpe ngainang. Tüo anemia mei paolak jingne ite iron folic acid tüo iron syrup ite hangshinne wongpong ne mengyapei tüo namno u tamlak, tüo kaiye pümdang te wongnang ngainang. Üne jam hygiene shekolan naoya ne meng wange shaji likeng taiye japhim ja she taiwante iman imei jaoshelak, sexually transmitted infection mepu hüke sheyange HIV mepu jaoshe pao ngohpu kaiye fertility iman hapu moipaipu me hango shangshih yenangpe shekolan jalun-e wongnange shangshih yenangpe jalun ongnang. Üne jam sheko te hipak lep-e likeng te taipu atte imante üheng taipu, tüo üheng taipu mong te ye-ongpu kaiye yeshekema tüo yeshingpu kaiye iman hapu moipaipu ye-okpe shekolante yatu shao ngaiwangnang. Tüo infertility iman jing factor ja hatüo leukorrhea üheng taipu, tüo yonge meiye jaosha pao oklak wongpong hüyange aope üheng tailak-e, concern ne menge treatment yahyange namno piji dawai yahlak wongpong. Tüo kaiye shekolan tangta mei ngohnang, tüo kaiye iman hapu moimaipu lailenang hüyange tüo kaiye hanao wangngoiye imei pümdang te mei ngoh ongnang. Üne jam nutrition iwante nao pu hei jam nao she inyu she me ngohwante mu nutrition-a inyu-e hayingpu, hohing laimeng hahpu kaiye, vitamin supplements hahpu kaiye, mineral supplements yahpu kaiye, iron, folic acid tablets hahpu kaiye khakshu ANC me wangngoi tüonang, tüo kaiye iha she me ngohpu wangngoi wongnang jongnang. After birth nutrition-a ite lamlampu vitamin, vaccine phei phapu vitamin tüo yahlak wongpong, nutrition supplements like calcium ngohnang, üne jam iron, ülao iron syrup wongpong ne mengpulan tüo shinne vitamin lamlampu consult ne mengyange tüoke haying kema wongnang jongnang. Tüoke mu sapepu ke sheko te ünyei ne le taiwante iman imei kompu tüo ka oklak jingne imante iron syrup phalak hüke sheyange tüoke ümei no nam no tam kema sheko ja wongnang oknang, jalon oknang, hüke sheyange jaki-e kahtoknyu oklak jingne pet tai oklang. Thank you.